Mae'r tymor hwn yn gweld cychwyn ar cwricwlwm i Gymru ac roi yma yn Ysgol y Wern heddi yn siarad gyda'r disgyblion a'r staff am eu profiadau nhw o ddechrau'r cwricwlwm i Gymru. Cwricwlwm sydd â buddiannau ein pobl ifanc ni wrth i galon a hefyd yn sicrhau bod gan yn athrawon ni yr hyblygrwydd i ddylunio cwricwlwm sy'n gweithio i bob un o dysgwyr nhw. Mae'n gret gweld brwdfrydedd ac ymrwymiad y staff yma ac ar draws yn ysgolion yng Nghymru i'r cwricwlwm newydd. Bydd y cwricwlwm yn sicrhau bod gan ein pobl ifanc ni y wybodaeth, y sgiliau a'r profiadau yn gadael yr ysgol i sicrhau bod nhw'n gwireddu i potensial yn y byd modern. Felly dwi'n meddwl mae un o'r prif newidiadau o ran cyflwyno'r cwricwlwm i Gymru ydy bod gen ni fel athrawon y cyfrifoldeb ag y perchnogaeth dros y cwricwlwm. Felly gan bod ni'n nabod yn plant ni o ran eu cefndiroedd nhw, o ran ein lleoliad ni ag yn y blaen, da ni'n gallu darparu darpariaeth orau iddyn nhw mewn ffordd sydd yn benodol iddyn nhw. Rydyn ni wedi bod yn dysgu am Drwyweryn. Oedd e'n pentre bach, cwm, oedd wedi cael ei foddi i wneud cronfa ddŵr oherwydd roedd yn rhy ddrud i ddefnyddio unrhyw o'r llifogydd yn Lloegr i wneud nhw'n bir. Wel, rydyn hoffi pan dwi'n gallu gwneud fy ymchwil fy hun a ffeindio ffeithiau bysedd athrawon ddim yn meddwl am. Dwi'n hoffi gwneud gwaith grŵp sydd yn meddwl bod pawb yn gallu ffeindio pethau gwahanol a bod yr gwaith yn cael ei wneud yn gyflymach.